Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras ti amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 14. Dawatan niyo iti Dios a bendisyonan na dagiti mangidadanes kada kayo. 1. Dawatan niyo ti panakabendisyon da, asaan ket atay panakailunod da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nabanuga. Ay, gayam. Irwar ko ti alkansyak. Apag iso, siyak laang ita dito'y dagos mi. Lukatakon da ito eh. Amok, adumot tandag iti paper bills nga inayon ko dito eh. Ayan nga'y dagiti paper bills. Kan madlaw abim masit ti kargana. At dalakit di agal ala ajak amo. Awanan dagiti nagrigrigata. Anda akon, mama. Nasaya ata si mangpot kananak ko. Rudy, si kakaditi agal ala kadagiti coins kan paper bills iti alkansyak. Ha? Saan, mama? Saan na siya? Asino nga rin tagal ala? Diyak amo kada manang karlakan manang sunya, isuda mo ti kadwa tayo dito'y dagos tayo. Isuda nga ta. Una yan, ti aramid na. Kakaasi ak amapan makipurpur diya. Ngam takawan dakpay. Anya? Nakurangan ti karga ti alkansyayo, manang Joy? Kasta nga rod, jak amuno asino ti agalala. Awan mo ti amok. Ni Sonya, no adam mo na asimrek dito eh. Ay, pasim. Awan pulos amok iti dayta. Asino nga rod ti agalala? Amangan no adda sumsumrek dito kadagiti ka boardmates tayo. Anya? Asino kumamot nga iti sabali ang mangala? Kat isudala ang matadwa ti kadwayo dito'y dagosyo, mama. Wan nga rod anak ko. No jak agriro, 5,000 ti karga ti alkansya. Anya? Ay, sayang. Apay ngamin ang mangala kayo pa lang iti kadwayo dito'y. Mayat kuma, no da kayo lang ti adda dito'y. Idi pa'y laakayat ko ti agsolo iti pagdagusan. Ngam nanginamat nga rod ti abang amabayadan iti makabulan. So amay metmet laang no adda kadwak. Tapno pagbibingayan mi ti mabayadan. Ay munan niya. Ay, apay adi kay ngamin umay ijay paggigyanak abalay daan ti sali. Ta ijay tayo aminan. Nagadayo nga rod met ijay anak ko. Napya dito'y taasidag iti pagtrab-trabahwa. Uy, Carla! Apay asuk-sukitan matanday ta alkansya. Tagtagari. Di ka danag. Taibingayan ka. Si kagayam tigtaktakaw, Carla. Ay, Sonya, balagan ka. Di mo ibagbaga asyak ti agal-ala iti kwarta. Naawatam? Sige. Diyak agipulong kan ni manang Joy, Carla. Nasayaat. Awan ngamin kwarta kita. Awan pa'y allowance ko. Sonya, imbag man ta inuray nak dito'y. Apay ka di, Carla. Mapantagumatang iti merienda ta di ta school canteen. Si Kati makaam mo. Mano ayat tinasukit mo akwarta iti alkansya ni manang Joy. Hoy, tangiwat mo. Amangan na da makangagkan ka. Pudno man. Di ka lamasyan kwa na. Ulit-ulit matan asuk-sukitan ti kwarta iti alkansya na. Awan nga rod kwartak. No kayat mo, agsukit kamot iti alkansya. Anya? Sana bali. Tanagagat mo't amakipordiya iti inaldaw. Adan tumatla kasukat ti kwarta na anapukaw. Apay ngay,
Nakurangan manin ti alkansya. Ha? Kasano nga muyo ang nakurangan? Kat di yung matlinukatan. Timtimbangak ngamin, sakbay ang mapanak ag trabaho. Ha? Ita, natakwatak ang nakurangan titimbang na. Ang mga nudaman ng karlakan manang sunya ti agal-ala. Payman ta paliiwak idaan na imbag. Tumat, awanan load ko. Naibusan. Asino aya tinag-text? Tika di man ang textmate mo iji Davao? Ha? Agsubli akbit ije dagos tayo. Anya ti aramida may jay. Mapan mo man ang sukitan ti alkansya ni Manang Joy. Taam mom abisi ije pakipurdiyaan na ita. Kapilitan na kastaa. Awan nga rod igatang ko iti load. Makamu ka. Ngam niya, ibingayan naktumat iti paglod ko. Wan, anya ka kadi. Basta di nakipulpulong, taggodwata. Manang Joy? Oh, apay ang nagsubli ka. Half day ka diti klase yu ita, Carla. Saan, Manang? Adala nga min nalipatag. Anya ko matinalipatang. Jay cellphone ko. Ay, notebook ko. Kuna kuma, Manang. Agpudno ka man, Carla. Asino kada kayo kinison niya ti agal-ala iti kwarta iti alkansya? Ay, jak amo day tang ibagbagayo, Manang. Awan ti amok dita. Sige, tagisubli akmot ladagos iti pagadalan mi. Maladaw akon. Amom ka di. Nadlaw ko akurang manente adda iti alkansya. Manang, pasensya ka yun. Ngam talaga nga awan amumi iti dayta abanag. Dita ka yun, Manang. Diyos ko. Adda ak manan dito'y sango ti altar mo. Tapno dumawat iti pamakawan mo kadag iti nagpasulak. Kat ikamang kumatkan ka. No asino man tagtaktakaw iti kwartak. Kat dawatak ngagbalbaliw kuman. Makonsensya kuma. Kat agbabawi iti dakas nga aramid na. Mama, di yung lakot inlunod no asino ti agtaktakaw. Tapno gunggunana. No idi, kasta ti ugalit. Saan itan? Gaputa adda Diyos a pagserserbyan tayo. Baliktad ti mapasamak. Imbes nga ilunod mo, wenno balsam, dawaten tayo ti bendisyon ti Diyos. Tapno agbalbaliw da kat agbabawi da. Da kayo matgayam, nana. Sumrag kayo, Agyaman na balasang ko. Ni Carla ngay. Ay ko, nana. Awan da pa'y mat. No kayat yu, urayin nyo laangan. Ay, agdardarasak namin balasang ko. Kasta ka di. Umay ko la ito dahi allowance na. Amok, awanan kwartana. Ang gaputa awan pa'y. Ibatik lakan kan, balasang ko. O sige, nana. Siyakton ti makaamo amang tadkin ni Carla. 7,000 a pisos amin daytoy. Ibagam tagumatang iti abastuna. Wala na. Bayan nyo. Itad kunto nga itad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Wow! Much money ka ita, Carla. Uy, ikanak man mat. Saan ang madawd-dawat ti kwartaan niya? Naimbag ka pa'y. Taintid ti allowance mo. Ngam siyak, awan pa'y. Ay kat aganos ka Sonya. Addan tumatkan ka no umay ni apong mo. Ni apong ko pa'y ti kunam. Kermot day jay iti kwarta. Kanayon akurang ti allowance ko. Manang Joy, tinakaw na ti kwarta nga intadyo kanya. Anya, nangikabilang ngamin aya. Inkabil ko lang matitibol sa tibag ko. Ngam idi kita awan matan.
Anya? Kastoy gayam tirik na ti matakawan iti kwarta. Nagsakit. Sino nga ta tinangtakaw iti kwarta? Ad-adapay ang nasakit, no tinagbambanugam a kwarta ti takawan da. Naimbagkan ka, ha? Taintad dalaan. Nasakit tinakam ko. Diyak pa yun makapangan iti usto, gabay tinapasamak, manang. Maamuak tulang, ha? Tapag ikarwak. Di mo itulok nga isuday tatimangtad kan ka iti dakas asao. Di ka agilunod. Taawan ti tao a perpekto. Kasayaatan kit di kat idawdawatam iti Diyos. A bendisyonan na no asino man day taatao. Karkaro laeng nga umapoy tiriknam. No nayonam ti dakas iti maisapay a dakas asao. Wano anya dita? Amom, siyak, diyak matkat inlunod tinagtakaw iti kwartak idi. Dinawat ko laeng, asapay ko matagbalbaliwan. Tapno sumardengan ngagtaktakaw. Sayang ti 7,000 pesos nga allowance ko kuma. Carla, Siguro, dahito ti supabak ti panang taktakaw ko iti kwarta ni Manang Joy. Madigayam ti agtakaw, Sonya. Tay ti udi na, apitam matla ti aramid mo. Iso nga agbababawi akitan. Iso asikason niya, di kagtaktakaw. No di mo kayat, nga apitam tumat ti madi nga aramid mo. Ala, tapno ad allowance mo, pabuludan ka ita, Carla. Ha? O, adto'y ti 3,000 pesos. Day tapay lang ang ti maitid ko. Ay na, agyaman ako na, Manang Joy. Nakaimimbag kayo. Ar-aramidak lang ti kabaelak a maitulong kan ka. Sige, Manang. Pabayadak tumat lang, daytoy kanitatang. Natamag kaw, anapukaw ka no ti kwarta ni Carla nga inted ti ama na kenkwana, Sonya. Lolo. Agpudno ka kanya kapok. Amamukan. Isublim ti kwarta no sika tinangala. Sana siya, Lolo. Mo pa'y sino tinangtakaw iti kwarta na? Ulitak nga ibaga. Dakas ti agtakaw, apo. Natnag ko ti kwarta iti dalan. Anya dayta natin nagmoson niya, apo. Lolo. Adda kayo gayam dita malikuda. Itay pa'y asar-sarunuan ka. Kwarta mo't gayam dayta. Ikwa, Lolo. Nagadumatan dayta a kwarta, apo. Ay, agawa mapiduten da kita. Taytayab ti angin ti daduman ay. Wan, Lolo. Imayak, tao may ko isubli ti kwartam, Carla. Ha? Nakita nga do ti kwarta ni Sonya. Iso a pinagpudnaw, kat imbaga na nga iso tinangala iti kwartam. Anya? Naaramid kanyak dayta ni Sonya? Pasensya mo kumanti, apo, Carla. Sa nabalay, tay subli kon ti tinakaw na ken ka. Uray na yunak pa, ino iso ti kasapulan. Ay, uray saanan, Lolo Lucio. Umanayan nga isubliyo kanyak ti kwartak. Agyamanak no kasta, apo. Kat ulitak, sa akon ti agkidkid daw iti pasensya. Agtatakaw gayam day di ason niya. Iso siguro ti mangsuksukit iti alkansyak. Una yan ti aramid na. Manang? Iso arumbang laang asuminan iti pagyanan. Saan mo't gayam ang mapagtalkan akadwa? Saan ko matkit ti anakita? Ngam gaputan na doktalan ti aramid na. Kaslaad da pa nagduadwak ken kwa na. Sapay kumataag na ka man.
Ha? Dakes nga aramid ti agtakaw. Ni, apay dito akwarta. Nagadun samot dito, Carla. Husto laang dayta, Manang Joy. Ay na, 3,000 lang timpabulod ko kan ka. Saan a 7,000? Kwa Manang, dayta surok na kat. Kat anya, Di kay ko magumurgura Ang adda ipudnok kada kayo, Manang. anya dayta? Siyak tinang suksukit iti kwartayo. Anya? Wen Manang, saan ani Sonya? Isu arumbeng lang aso katak titinakaw ko akwartayo. Anya? Pakawanan na ko Manang Joy. Naamiris ko itan, ama diti inaramid ko. Isu nga, sukatak titinakaw ko akwarta. Pagbabawyak ti amin, Manang. Isu ang nagpudnoak. Tadyak makaid na. Saan ka akagura? Maragsakan akpay ket di ata nakaamiris kan, Carla. Gaputan na padasak ti karirik na ti matakawan, Manang. Numabalin, jak kayat ang maulit ti kasday ang napasamak kanyak. Isu nga agbalbaliwak. Agyaman nak, Diyos ko. Maragsakan nak. Tanatong palti kararag ko para kan ka, Carla. Ikarik, Manang Joy. Jakton ulitin ti inaramid ko. Anyaman nga imula tayo, isumatla ti apitan tayo. Ngarod, agmula tayo iti kinaimbag, tapno agapit tayo mat iti kinaimbag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Dributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.